Hi Mising régam, appíng kumríksudung Mixer Denom channel sokké. Hokoloke nomoskar. So, émkunamé tani sém nolu nervous nampé kadungai pé, mem dolo function ektangko kadungai. Odokké sola, sola, sola mane pura tani sé nervous gakang. Ekdom, édémpé soton odokké tamam borukun request dung nolum, séko séko Mixer Denom channel sém supak lopé kadak nampé kama nampé mosul luji, séko sindépé kadak kama nampé mosumangopé, édémpé kabék sutonampé léna dunan, yakamo tolo létoka jate nolukor video lodi sém, ami amyang danga podopé, odokké lodi sém nolukor video poma bitil gerar ko Mixer Denom channel sém nolu ayangko biteka. So, okolan émyémílo nervous gerap sonam songko jega okolon émyémílo Lakhimpur Aerofield kotopé Assamese jokké singer Nil Akash bí gídungai, Nil Akash bí gídungai mem yuma dolo. Émkunamé aipé pura, sola sola tani aipé bira gídagai, podore odakom sin tani kasum tani gídagai. Video aipé émna topé émna méta, video aipé lala toma, tani gasum namnokki, tani gasum gídungai odokké lala toma ngolu polo last bakpo dupé ikang dakko jegai mane pama podo donamé iya. Émkunam video aiyapé latpa toma, so émkunam ajoko lattung. Hey guys, tanié, tanié, tanié kangkítoka gasum tanié gídung sumko imase kangkíto sumse function imase kangkop gíné tanié. Podong sim tamam pola dung borukuno tamam pola dung gela sim pura tanié gídung kato kala kapede ngolu last pakse dung video aye topai nama tolop kapung lama pirso kangkíto sé podong pura kapol lu. আচ্ছা, বেলেগ একো কথা নাই। এওঁ প্ৰথম চাগে। অকণমান অকণমান লাজ কৰিছে, হয়নে আপোনালোকে? লাজ কৰিছে? নাই কৰা? নাই কৰা যদি জোৰে ক'ব। তুমি জানাতে তোমাৰ সপোনতে যে মই তুমি বুজাতে। Sémmo tonggela maksong pura songgela duta areta oropé songgela gídungku odok supak dorobo dung. Ketangai kabo sung, 3ta 4tangai kabo supak dorobo dungku. Mane mem 3ta ko yumang dungku, odok supaku 4 baje kabo oro dabo dungku. Pura odok silo video ro sogong abe kap kato ji, nolu comment share bipanam séko si mitpan sio odok. Bye bye, léduk video ro ríksulang kupé, lodi sém nolu ayang kapitil.